Собар хӀун ду элира вай? Къахьоьгучу хенахь эггара хьалха хьо дегӀан дезаш, шайтӀано хьо тӀегӀертош, дуьнено хьо Ӏехош долу хьарам хӀуманна тӀе ца гӀоьртуш, хьо саца везаш хилар, и ду хьуна эггара хьалха дезаш долу собар. Кхузахь ахь даккхий къинош, даккхий къинош деш, кегий къинош тӀехь хьо даимана а хуьлуш, цунах доккха а деш, оцу къиношна хьо юкъа а ца волуш, цунах тоба а ца деш, и бен доцуш, кхузахь ахь цхьа Ӏамал йичи, хӀокху Ӏамало нагахь санна хӀара къинош дӀадохур ду аьлла хьуна хетахь, кхузахь дина тоба а доцуш, кхузахь хьо дохковаьлла а воцуш, хьо ларлуш а воцуш, иштта дӀайоккхуш яц и, иштта дӀадохуш дац и къинош. Иштта хуьлуш ма дац хӀума. Нагахь санна хьайн вонаш дӀа а даьлла, диканаш а яздеш, хьайн гечдар хьо лохуш валахь, хьуна хӀун оьшу тӀаккха? Ларвалар эггара хьалха. Вай ца боху вайгара къа дужур дац, де дужур ду. Доккха а дош тар ма ло вайгара, кегий къинош эгар ма ду вайгара, къиной дай ма ду вай, вай мел чӀогӀа ларлахь, и къа дош тар ма бу вайгара. Амма вай лардала гӀертар бахьана долуш, хьо цунна дохковалар бахьана долуш, ахь цунна Деле гечдар дехар бахьана долуш, гечдар кийча ду хьуна.